den bo mes, o Dios. Pa ora e tempu yega bo yama nos pa ta bo yunan, pa ta bo sirbidónan, o Señor. O Tata mi laba bo e meinta. Mi ta bendishoná bo nòmber e meinta, Señor, pa e kosnan maravioso ku bo a bin ta hasi. Oh, I will bless the Lord. Lo mi bendishoná Señor. P'e Dios ku e ta, p'e kosnan grandi ku el a hasi. Tuma tur nos pikánan muri na krus pa nos. I awe mi ke bisa bo, e ta bai ser algu maravioso den bo bida. Awe tin un hende ku ser ke bisa bo, stòp di laba bo redanan. Ba bin ta entregá, ba bin ta give up, ba bisa te aki m'a yega, ba pensa ku no tin goso mas pa bo, ba pensa ku no tin felisidat, ba tin ba pensa ku tin mala suerte, ba pensa ku ta bai terminá asina ki derotá, frakasá. Pero awe ki ta bo ban den awa mas hundo. O chue na bo konosementu di Dios. Bo bida spiritual a yega na un nivel bo no ta bai na mas hundo. Dios ta kla pa cosa mas grandi. E ke hasi cosa mas maraviyoso den bo i atraves di bo i pa bo mainta den e nomber di Jesus. Oh yes God. Bless your holy name. Ey segun bo ta scucha awe mainta prepara pa bo tey den e servicio bendiciona ki awe mainta. Nos servicio evangelistico awe tin ke tema Bai den awa mas hondo, ban caminda piscanan ta, ban caminda bendicion ta. Riba e palabra di Dios bo ta bay cosecha ruman. Oh bida abundante, bida yen di goso. Bida yen di victoria we mainta. Bida un familia yen, bida spiritual vibrante. Bo ta kla we pa un bida vibrante, vibrant life. Oh Señor, mi ta alaba we mainta. Oh yes God. Oh yes, bless the Lord. Oh, mi ta bendiciona bo nomber, Señor. Y tur loke tin den mi. Nos ta alaba bo e meinta, ruman. Nos ta alaba bo, Señor. Bendiciona bo pueblo e meinta, mi Dios. Oh, bless your holy name. Oh, yeah, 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 yes, yes, yes. Hallelujah. Yes, yes, yes. Give him the praise. Give him the glory. Oh, give him the praise. Yes, God. Bo ta asina bon, o Dios, i bo palabra awe meinta ta surti efecto, ruman. Dios bendiciona bo awe meinta. Prepara pa un palabra profetico riba bo bida awe meinta. Awe si bo duna bo un mandato, i si bo aktua riba su, e ta bai papia na bo mainta, e ta bai ordená viktoria, e ta bai deklará milagernan riba bo bida, e ta bai deklará salbashon, e ta bai deklará bida abundante, e ta bai papia. I si awe bo rospondé, ruman, bo yega lo papia riba bo bida awe mainta. Oh, mi ta alabá bo, Señor. Oh, yes, you are worthy, God. Oh, my soul. Thank you, Lord. We give you the praise. Yes, we give you all the We give you the praise. honor. Yes, God. The glory is yours. We love We you. love We you, love you. We Lord. love you. We love you. We love you. We love you. Oh, you are God, Señor. Bo so ta Dios. For di principio te fin, oh Señor. Bo so ta Dios. You are God. Na comienzo dje siman, Señor, un biaha mas nos ta reconoce cu Bo ta Dios. Te bobo a bisa den su curason, No tin Dios, pero Señor, ora nos experiencia Bo, mira Bo obra maraviyoso, mira Bo obranan milagroso, Señor, cos nos no por splica di otro manera. Cerca nos no tin argumento cu Bo ta Dios riba Bo mes. Oh, danki, Señor, cu nos por bini na Bo presencia. Danki p'e don di fe, oh Dios. Danki p'e don cu nos por kere. Awe, ruman, si bo ta scucha, mi ta invita hendenan pa bai den awa mas hundu. Ba bin ta cosecha tiki cos. Bo t'ei pero bo no tin bida vibrante. Bo tin un bida bo ta lora bo ta lora. Bo soñonan, bo anhelonan, e hende ku bo ta bo no ta. En bes di goso i pas bo no tin bo matrimonio, bo relashon ku Dios. Bo bida mes ta un bashí. Dios a proponé bo pa bo ta kabes pero bo ta sintiendo bo e rabo. Dios a proponé bo ta viktorioso pero bo ta derotá. Awe ke bisa bo mi ta mester diferensha den bo bida. Awe bin sa ken ta pa bin e bin ta entrega riba bo soñonan. Bo a bisa no mas, mi no por mas. Bo ta bisa te aki mi a yega. Bo no a ya bo ya pa dera tur bo propos, bo plannan pa dobla na warda. Ba hinka bo soñonan den fishidel pasobra bo di no tin nada mas pa mi. Pero awe mi ke bo bo sa ta bisa bo purba un bia mas ku mi. Mi ta besi diferensha den bo bida, mi ta besi di bo e homber. Mi ta besi bo e hende ku bo bisa tur kos mi por den Kristu. Mi ta besi bo e hende ku ta bai alkansa su propositonan. Obviamente tur hende ku mester di un otro bida, un bida yen di goso, viktoria. Tur lo ta kansá di yora, lamentá, bibando bida di miseria, di pobresa den tur sentido dje palabra. Ta tempu pa awanan mas huntu. Ta tempo bo koe piská, ruman. Awe meinta bin den e nòmber di Hesus. Mi ta tur hende awe meinta. Un meinta sumamente bendishoná. Ta ministerio Ora di Poder. E movementu di momentu. Señor ta moviendo, yamando hende di tur tribu, lenga, rasa, denominashon, pensamentu, ideologia, filosofia, religion, status soshal, ekonómiko, sivil. Bin tende e palabra, bin sinti e movementu aki di Señor den e ora aki. Ora bo sali bo mente, konvensé ku Señor ta aki. E ta akinan. Oh, you are God. Dios, di prinsipio te fin. No tin luga pa argumento, Señor. Oh, you are God. Bo ta Dios riba bo mes. Oh, Jehovah ta meimei di nos. Jehovah Rafa, nos sanador. Jehovah Jireh, nos proveedor. Jehovah Shalom, nos paz. Bo ta Dios, Señor. Jehovah Jireh. Jehovah Shammah. Jehovah Nisi. Oh, bless your people, Lord. Bendiciona nan, oh Dios. Oh, bo ta El Shaddai. Bo ta Dios, Señor. Bo ta Dios, riba bo mes. God from beginning to the end. There's no place for argument. You are God all by Thank you, God. Thank you, God. Thank you, God. Oh, we lift you up. We bless your name. Nos ta alsa bo, Señor. Oh, we mente un biaha mas den e sala aki di evangelismo. E lugar aki di e sala aki di transformacion. E tempel aki di milagro e meinta. E lugar di salbacion. E lugar di restauracion. E lugar di liberacion awe meinta. Mi ke invita bo tambe. Awe nos lo halsa Jesus. I segun e wordo halsa awe, le duna bo un mandato, un palabra. I si bo responde riba su palabra, bo ta mira cosnan grandi. Bo ta mira portanan habrí. Bo ta mira e kaminda, kaminda no tin kaminda. Riu den bo desierto. Awe mi ke invitá bo pa bo konfia Dios. Tur ku a entregá, tur ku ta labando nan redanan, tur ku bida tratá bo duru, ruman, tur ku ta pensa mi no ta bai logra, ku hende bisa bo bo ta esaki, bo ta esaya, i bo a kere. Tur ku a entregá riba nan soñonan, nan idealnan, nan metanan, nan plannan. Bo a pensa si mi ta bai kaba den miseria, den tristesa, den un bida laf, un bida bashí. Awe Hesus ku bisa bo, enemigu bin pa hòrta, mata i destruí. Pero awe Hesus bisa bo, mi ke duna bo bida, mi planta bida abundante. Mi ta kla pa na bo un bida, un bida yen. I awe mi a pronunsia bida yen riba bo. Glorious God. We lay our crowns and we worship you. Oh Señor, sea alsá un bia mas awe Señor. Oh Señor, nos ta corona abou, Señor, den nos alabansa. Oh, mente, ruman, bin tende palabra. Basta ora Dios revela su mes na su sirbidor duna un mensahe pa bo. Oh Dios, I praise your holy name. I bless your name. I lay my crowns down and we worship you, God. Oh, glorious God. Oh, mighty God. We praise your holy name. Oh, oh my God, my God, my God. Segun bo lo awe mente, lo papia na nan ministra na awe mente, Señor. Oh, be lifted, God. I riba e dushi djadumingu mainta aki, dieshete di sèptèmber despensa aña binti binti tres, na komienso dje siman aki, awe di 23 di sèptèmber aña 2023, den nòmber dje úniko Dios berdadero, Esun ku a krea shelu i tera, laman, fontenen di awa, e gran Jehová, e gran Amitá. Esun ku a papia loke tin a bini eksistensia, i ke awe ke papia kosnan den bo bida i nan lo bini eksistensia. P'esei awe mi sa pa ki motibu mi tin invitá hende ku tin mester di bida abundante. Hende ku mester kue piská, hende ku biba bidanan miserabel, bashí, bidanan di yora, di lamento, bidanan frakasá, bida mediokre, bida no abundante, hende ku wòrdu hòrtá, destruí. Awe mi ke invitá bo, e Dios ku a papia i tur loke el a papia na eksistensia, awe ke papia na bo bida. Awe tema ta ban den awa mas hundu, pasobra mi ta bai hasi bo koe piská ku bo no sa na unda buta. Den nomber di e Dios poderoso ei, Kreador di shelu i tera, laman fonteina di awa, o esun ku a papia loke tin mi na eksistensia, e gran Yahweh, e gran Elohim, Jehová den tur su dimenshon i su nombernan. Nos Proveedor, nos Jehová, nos Bandera, Jehová e Gran Amitá, Jehová nos pas, nos goso, Jehová we meinta su presencia hunto cu nos, Jehová nos Sanador, den tur su dimensionnan we meinta, den nomber dje unico Dios berdadero, e Dios di diosnan, Señor di señornan. Den nomber di Jesucristo nos Señor, nos a mira esun cu Dios a manda, e unico e unigenito Yu di Dios, cu ta bira den cu ta bini en parse di carne di pica y como ofrenda pa pica. E palabra cu ta bira carne cu ta habita meimei di nos, y nos ta mir'é como e unigenito Yu di Dios. Esun ku ta muri na e krus pa ke debe di piká, morto eterno, infierno i perdishon, i ta paga ku su bida, ku su sanger, preis di piká. I di e forma ei kòrtando morto, lantando riba e mainta di resurekshon ei, kibrando morto eterno siendo morto temporal. Nos Salbador di piká i di morto i kondenashon, Jesucristo nos Rei, esun ku meresé. Den nomber dje Spiritu Santo e Consolador. Esun primintí na nos, esun duná na nos. Sey, ora ta bai di mi ta mand'El e ta ku bosnan, den bosnan. Oh, su presencia bemeinde den nos. Esun ta trese e poder di Dios, e presencia di Dios i e personalidad di Dios a bemeinde. Esun ta cambia atmósfera. Mi saluda bo bemeinde, bemeinde, querido oyente. I desea bo un siman, desea bo un djadumingu, un siman sumamente bendishoná i yen di kosnan bon. Ta mi orashon ku e Dios ku di bèrdat, e Dios ta rekompensá esan ku ta buska e rekompensa bo buskeda awe meinta. Esan ku a busk'é riba páginanan soshal, esan ku ta buskando atraves di radio, basalachel punto com, pero den forma partikular esnan ku manera e muher di simi bai i tòch e zòm di su bistí. Esnan ka bai busk'é manera Bartimeo, nan di e ta yamabo di mi ta bai kaminda e ta. Manera Zakeo ka ta di un enkuentro kuné, e muher n'e pos. Esun ka bai Siloam, oh esnan ku, oh esun ku el a bisa e leprosonan, bai mustra boso mes. Ta mi orashon ku awe, segun nos ta busk'é di henter bo kurason, bo hañ'é. Esnan kansá i kargá ku a bisa, Bin serka mi, bo lo haña pas pa bo alma, ku Dios ta bo pas i deskanso pa bo alma. Awe mainta, den e nòmber di Hesus, bin busk'é. N'e sentro di maravia, e sentro di milagro dje Palabra di Dios, awe mainta, djis aki ratu, pa kuartu pa dies nos ta kuminsá. God bless you. Ta mi orashon ku awe mainta Dios konsolá un tristu. Bo ta sinti usando e mente la mi identifica emisora prome bo ta scuchando e mente Radio Delta. E diferencia robo dial transmiti riba frecuencia modular di 92.7 megahertz. Bo ta scuchando e mente pagina di of mirando pagina di Facebook Ministerio Ora di Poder. Ku ta e ministerio di media di momento ku Dios usando, oh, pa hiba e evangelio eterno tur tribu, lenga, pueblo, oh, na tur hende, na tur etnisidat, tur status soshal, tur hende, sin distinguí kolor, rasa, religion, tur hende ta wèlkòm den e ministerio aki. Mi ke pa bo sa, Dios ta yamando hende. Bo ta skuchando den e página di YouTube Ora di Poder, i bo ta den e ora di poder. Pasobra Jesus a bisa, Boso lo risibi poder ora Spiritu Santu bini riba boso, i boso lo testifiká. E kosnan ku Ami a hasi lo wòrdu ripití, paso lo Mi duna boso di Mi Espíritu. L'e bin riba boso, i kosnan grandi lo pasa. I mi ke bisa bo kos grandi ta pasando. Nos ta mirando hende hañando libertat, nan breakthrough, nan salbashon, hende hañando nan mes den e nòmber di Hesus. Yahweh meinta hende hañando kosecha grandi. Hende eksperenshando bendishon ku nan no sa unda buta. Dios moviendo den bida di hende awe meinta. Danki bo presensia es tu referensha, Señor. E diferensha di Delta ta esei. E presensia di Esun ta kambia atmosfera. E diferensha bo mundial di bèrdat. Danki, Señor, bo ta den e ora di poder. Mi ta bo sirbidor evangelista, predikador dje palabra awe meinta, Ashley Senior. Invitando bo na promé lugá pa bo skucha, tende. Señor ke ministrá na bo awe mainta i mi ke invitá bo awe mainta bo ta ei presente. E kos ei ta sumamente bendishoná awe. Si bo responde riba Dios su palabra, tur loke Dios bisa lo kumpli den bo bida. Awe ta tin un palabra profétiko riba bo bida. Señor ta bini bo un mandato awe mainta. Ta bini bo un mandato i si bo responde na e mandato, e promé invitashon pa bin. I ora e papia na bo i profetisá den bo bida, ruman, prepará pa kosnan grandi. Dios bendishoná bo mainta aki. Pa bo selebrando bo aña masha pabien òf selebrando kualke aniversario, ku Dios sigui bendishoná, multipliká bo bendishonnan, ku Dios yena bo, hasi kosnan maravioso den bo mainta. Esnan triste desconsolá ke Dios di consuelo consolá bo e meinta. Esnan ku ta yorando kualkier pèrdida, kualkier sirkunstansia bo e meinta. E Dios ku ta kompadesé di esnan ku ta yora. Esun ku a bisa mi a kolektá boso lágrimanan. Mi ta sensibel na bo lamento. Mi konosé idioma di lágrimanan. Ke bisa bo e meinta bin serka mi. Mi ta na liña. Mi ta pone pa bo numbernan di orashon ku awe meinti bo por kuminsá yama kaba pa awe meinti e tema ta ban den awa mas hundu e ta bai si algu nobo awe meinta. Pues algun bia mi ta usa e mesun versíkulo den meditashon paso Señor den Salmo 60 a bisa mi ta papia un bia boso ta tende dos bia e ta bolbe papia awe meinti ta bai si algu nobo di bèrdat. O pa bo awe meinti ta tumba abou deskurashá. Sa bida bashá pa bou, gòlpinan di bida bashá pa bou, un adikshon, piká, debilidat, kiko tin bo i un bòftal ku bo no a spera. Awe mi ke bo sa bo ta sirbiendo Dios ku ta gusta lanta hende. Esun ku a lanta esnan tumbá abou, esun ku a lanta un Pedro deskurashá, desanimá ku a faya, esun ku a lanta David ku a peka, esun ku a lanta Leprosonan, esun ku a lanta paralítikonan ku por a kana, esun ku hasi siegunan mira ki bisa bo awemeinta, Duna mi oportunidat ku bo sirkunstansha. No tin nada imposibel pa mi awemeinta. Yama na e number di yudansa, na e number di yudansa awemeinta. O Dios, bendishoná bo awemeinta. Pensa ku awemeinta kisas bo tin tur loke mundu ki por duna bo, bo tin un bashí. Bo tin e outo, bo tin e kas, bo tin e trabou, bo tin e pareha, bo tin e yunan, bo ta biaha, bo ta keiru, bo tin bo tin un bida akseptabel, pero ainda tin un bashí ku nada un hende manera Zakeo. Bo tambe ke e bida abundante aki. Bo tambe ta sinti falta di algu awe mainta. Ruman manera muhé na e pos. Mi ke bisa bo tur otro awa ku bo a bebe baña set. Awe mi ta invita bo bin tuma un awa. Bo tuma e awa aki, Dios ta revela su mes na bo. El bisa bo, si bo sa ta serka ken bo ta bin, ken ta bo dilanti, lo bo pidié, e lo duna bo awa ku bo mester bin buska awa aki mas. E bashí ku bo tin e tin un forma di bo Kreador. Invita bo tambe awe mente bin n'e fuente. Oh awe mente awa ki lo bo bebe nunka mas lo bo tin set. Ken ka smaka ta papia manera apostol Pablo, Loke tabata ganashi pa mi, loke ta ta di balor pa mi, mi nomber, mi reputashon, mi trabou, mi fama, mi fortuna, enfin mi famia, mi logronan, mi ta konsiderá nan komo basura òf nada kompará ku loke awe mi a konosé. Oh mi ta alabá bo Señor, mi ta konfirmá e palabra awe mente, no tin nada Mas e konosementu superior, e ta superior na tur otro kos ku bo tin awe mainta. Danki, Señor, pa e konosementu i revelashonnan di bo awe mainta, Señor. O Papa, awe mainta den kualkier krisis emoshonal, bo kurason ta kibrá, un relashon ku a kaba, un yu ku a bai. Bo ta duel bo situashon di bo sernan stimá. Bo finansa ta hasi bo yora, bo kurason ta kibrá. Awe mainta kisas bo bo matrimonio, bo relashon di pareha ta den krísis, tin krísis, tin tormenta, bientunan ta bati kontra bo. Oh, awe mainta ruman, mi sa ken bo ta, pero awe mainta kosnan a bòltu den bo bida, bientunan ta kontrario. En bes di salud ta malesa, en bes di abundansia ta pobresa, en bes di pas i goso ta pleit i zundramentu, en bes di un kuenta aseptabel awe bo kuenta blo bashí, ruman. Mi ke invitá bo awe meinta, bin serka esun. Mi ke pa bo komprendé awe meinta, bientu no a lant'é, tormenta no a lant'é, welek ta kòrta no a lant'é, ta durmi ketu bai den e boto. Ma ora e disipelnan sklama, Maestro, Señor, un ta duel bo. Pedro di, Señor, salba mi. Gritu ei, bo Señor no ta pasa forbei. Awe meinta, mi ta pone dos tungo bo dal bo gritu. Kisa bo ta hundiendo den e olanan awe meinta. Tende awe meinta e tormenta ta spantoso, bo ta yen yen di stress. E bientunan, e nubianan ta skur. Welek ta kòrta, bo tin te te e bos ta zona, e awanan bo bot ta kuminsá senk awe mainta, bo boto emoshonal, bo matrimonio, bo rela, kiko ta bisa ta senk den bo awe mainta, ruman? Mi ke invitá bo awe mainta yama riba e maestro. Yama e dos numbernan aki ta numbernan kaminda e maestro ta inkliná su orea. E ta usa su sirbidónan ku el a dota awe mainta, tres bia ocho sero un binti. I ocho seis nuebe bintiun sinkuenta dos numero awe no duda pa yama awe meinta. Bo presencia, Señor. Oh, pa tur circunstancia otro awe meinta, Señor. Pena mará na cadena sinan libero, Señor. Duna un pecador awe meinta arrepentimiento, Dios, que bin cerca bo, oh Dios. Habri portanan será pa un mester riba awe meinta, Señor. Oh Dios, e yu rebelde ei cambia we meinto, Dios. Cambia atmósfera den e cas, Señor Dios. Oh, cambia lamento we meinto den baile tristeza den gozo, Dios. Oh, cambia tin malesa cu bo man sanador por ba we meinto, Señor. Cambia tin malesa incurabel, oh Dios, cu esperanza di resurreccion por baha we meinto den corazon, oh Señor. Y por cualkier circunstancia cu mi no menciona, Señor, we meinto, bo sa tur cos. Señor, bo sa tur kos. Promé ku nos a pidi bo di ya, bo a kontestá. E di bo, bo sa, e di boso Tata sa kiko bo si tin mester awe meinta. Danki, Señor, ku bo sa. I danki pa kontestá, pero bo a bisa nos pidi, i lo bo rospondé. P'esei awe meinta pidi, Roman tres bia ocho sero un 20 i ocho seis nuebe 21 50. Nos mira bo gloria ba, Señor. Oh, di berdad, Señor. Oh, di berdad, Señor. Oh, Spirit of the living God. Sea bon beni, Señor. Mi sa ku bo ta meimei di nos, p'esei ruman bo ta invitá bo e eksperenshá. Ke bo spera bo meinta? Djis mi ta bin na bo e meditashon matutinal. Na algun okashon mi ta usa e mes un teksto ku mi ta usa djasabra, djadumingu. Ora Señor bisa mi, ripití mi palabra. Ora Señor bisa mi, simplemente mi tin papia, pero e pueblo ei ta tende dos bia, mi ta respondé riba su yamada, su petishon, loke Señor manda mi hasi. I awe mente djis aki ratu, awe tema ta parti dos di e tema di ayera, Ban o bai den awa mas hundu. Bo tambe bin ta piska Tiki piská, bo ta meti un bida bashí, un bida, un bida miserabel, un bida di pobresa, di yoramentu. Bo tambe entregá riba bo soñonan, bo a entregá te aki bo a yega, ya bo a konformá bo mes ku ta asina aki bo ta bai terminá, bo ta bai terminá ku un bida tristu sin viktoria. Bo a termina, bo a determina, bo determina pober asina aki, ku lamento, ku stress. Awe mi ke bisa bo, Señor ke bisa bo, mi ke hiba bo na e otro nivel. Ora mi a krea bo, ta enemigo bin pa hòrta i mata i destruí. Ma ami a bin pa bo tin bida i bida na abundansia. Mi plan ta bida abundante. Oh, mi ke mi ke duna bo un bida amplio, un bida yen, e Señor ke bisa bo meinta. Mi no tin plaser di mira bo ta yora. Mi ke seka bo lágrimanan. Den bo mi a depositá grandesa. Bo tin muchu mas potenshal ku bo ta pensa. O awe meinta, Señor ke bisa bo, mi soño, mi plan pa bo ta grandi, mi pensamentu ki grandi nan ta. Mi soño pa bo ta magnífiko den e bida aki. Mi ke pa bo ta mas ku vensedor, kabes i no rabu. Pero mi ke tambe pa meinta pa bo sa den silo ku bo ta bin, bo ta mas ku vensedor. Entonces awe meinta bida ta algu duru, olanan a bati kontra bo barku. Bo no ta mir'é mas, bo a traha duru, pero ku tiki resultado. Awe mi ke invitá bo e Palabra di Dios, bin den awanan mas hundu, pasobra aki bo ta bin a piská. Bo piska inte bin kaminda e piskanan ta, bo nèt ta bai kibra awe meinta. Ora Hesus drenta bin aden, bo nèt ta bai kibra. Bo ta yama bendishoná ku bo sa na unda bo ta. Bo a pensa ku no tin nada mas den store pa bo. Bo a pensa ku no tin felisidat mas pa bo den e bida aki. Bo a pensa ku no tin goso mas pa bo. Bo a pensa ku bo no por lanta mas kai den viktoria. Bo a pensa loke nan a bisa di bo, bo ta termina un frak. Esei tin sosodé. Oh, awe mainta kere Dios su palabra. Riba su palabra mi ta invitá bo awe bin tende Señor deklará kosnan nobo riba bo bida den e nomber di Jesus. Djis a keda ta kai Kolonel Kai Winkler awe mainta. Radio Delta, Ministerio Ora di Poder. Kore for di Gostiweg pa Marinier Kazerne. Awe tin un hende ku Dios ku hasi un diferensha den bo bida di bèrdat. E netnan ku bo bin ta laba ei, e ke pa nan kibra di bendishon. E ta kla pa kibra e kadenanan awe men si bo liber den e nòmber di Hesus. Bin ruman, bin ruman, tur hende ta wèlkòm. Hopi a deskubrí ku di bèrdat esaki ta e ministerio ta prediká evangelio puru, e lechi puru dje palabra, sin kontaminashon. O Señor, duna libertat awe meinta. Danki Señor. Y awe meinta bo por spera mi ta bini haba un djis meditacion, mi ta bini haba desayuno, of aperitivo, appetizer, habri bo apetit awe meinta. Mi ta invitá bo awe meinta, mi tin dos homnan di orashon. Kaminda awe meinta, Señor ke ministrá na bo atraves di su sirbidónan. Pa Señor ke bisa bo awe meinta, e ta bin habri un kaminda pa un hende. Oh, awe meinta mi tin pa parti dos e mensahe dje ayer meinta. Asina bendishoná un sala yen di hende ku a wòrdu bendishoná di bèrdat. Señor a papia i baná na e siguiente nivel i awe. E ta ministrá na abo kisas ku por a yega ayera. I tin ta bin asta dos bia pa tende Señor su palabra. Awe mi ke invitá bo, no laga nada strobá bo. Ora hende a tende ku Hesus ta pasa den pasado, leprosonan a tende ku nan ta pone sanashon. Un muher di Hesus ta pasa diesdos aña largu. Un siega tende ku Hesus ta, el a grita keme ora Hesus ta pasa su presensha ta ei. Ruman kore yega i lo bo mira e obranan di Dios, lo bo mira e gloria di Dios. Mi ta invitá bo awe meinta, laga tur prehuisio kai. P'esei nos ta bisando bia mas e ministerio ta yamá pa prediká evangelio na tur tribu, lenga, Tur klase soshal basha bou tur prehuisio, religion, basha bou tur prehuisio di ku ta nos ku nos, basha bou tur prehuisio di ku no, nos ta dividi, no, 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 evangelio aki ta pa tur hende, si distingui ku bo ta griego, romano, no importa ken bo ta, bo desendensha, bo asendensha, bin ekspreshon di bera un ministerio kada bes mas. Elevando Hesus komo e úniko. Yabamente mi meditashon ta for dje buki di meskos ku ayera, e buki di Isaías kapítulo 43. Algun bia mi sa mi ta ripití, pasobra Señor a bisa mi ripitié. Isaías 43, nos assignment pa e parti aki ta. Oh Lord, we worship and we adore thee. Awe ki bisa bo asina aki. Awe tema ta un bia mas. Ban un bia mas. Ba den awa na mas hundu, Señor ki bisa bo awe. Awe Isaías 43, 18. For di e buki di bukinan inspirá, e profeta Isaías ta papia asina aki, Na bo kurason i na mi awe meinta. No keda rekordá e kosnan di ántes. No keda pegá den ayera. Loke nan a bisa di bo, pronunsiá riba bo bida, bo ta esaki, bo ta esaya, òf bo no ta bai esaki, bo no ta esaki, bo no ta, bo no tin chèns. Bo a pasa den kos den e bida ki a hasi bo hende kisa amargá, tristu. Bo a pasa kos den e bida ki a hasi bo un hende deprimí. Bo a pasa kos den e bida ki a hasi bo un hende amargá, ki a hasi bo un hende ku kompleho. Bo a pasa kos ki a hasi bo un hende sufrí. Bo a pasa kos ku hasi bo hende ku bida yen di rabia, odio, sed di vengansa. Bo a pasa kos ku bo no por a pordoná. Bo a pasa kos den e bida aki, sufrimentu, abuso di tur forma. Bo a pasa miseria. Bo a hiba un bida di miseria. Bo a hiba un bida mediokre. Bo a hiba un bida sin éksito, sin goso. Bebe un bida nos tei ba keda dislora, pero bida vibrante, bida yen, bida yen di éxito, bida ku resultado, bida efectivo bo no konosé. Awe Señor ke bisa bo, no para einan, no keda biba den ayera, pasobra lo mehor ta na kaminda. Oh, bo ta mi mira mi man, mi ta revelá bo kosnan ku bo wowo no a mira. Hasi bo tende kosnan ku bo orea nunka un tende. E di no recorda y ni keda pensa manera ayer cosnan ka pasa caba. No keda pega, kisas tin cosnan ka pasa ka stroba bo di alcansa bo meta, bo soño, bo vision. Bo ta lamentando ketu bai loke un tercero a haci. Bo ta lamentando loke un abusador a haci. Awe Señor ke bisa bo tende aki, ta basta di lamenta. Ta basta di yora. Ta basta di laba bo redanan ku ta beta nos mensahe aki ratu. Ta basta di bisa ta basta. E di pasobra mira, atenshon awe meinta. Tur esnan ku ta lamentá, tur esnan ku ta puntra, bisa mi tin mala suerte. Esnan ku bisa mi no por ta felis nunka mas. Dikon mi tin tantu mala suerte asina aki? Kada bia ku mi ora un porta ta bin habri ta sera bèk. Kada bia mi haña un hende, un hende ta rakit'é fo'i mi. Kada bia ku mi kuminsá haña mi goso, algu ta rank'é bèk fo'i mi. Kada bia ku mi haña mi pas, e demoño ta bin i e ta hòrta mi pas, mi goso, mi viktoria. Awe mi tin palabra profétiko riba bo bida, pasobra Señor ta bis'é, Mira, mi ta bai hasi algu nobo. Yena bo nòmber awe, Meinta, Jenny. Livia, Johnny, Marelva, mi sa ken bo ta awe meinta, Milva, mi sa ken bo ta awe meinta, Grace, mi sa konde bo nomber awe meinta, awe ki bisa bo mira, Junie, awe ki bisa Raiza, e ki bisa un hende awe, mi sa kon bo nomber ta, yena bo nomber awe meinta mi ruman. Abo ta kordando ayer, bo ta lamentá ayer. Abo ta wak bo bida i bo ta yora, bo ta bisa ki frakaso, ki bida desperdisiá. Oh, mira kon tempu a pasa bai laga mi. I bo ta bisa, awor mi ta muchu bieu, mi ta muchu lat, mi tin skol, mi tin e título, mi a pèrdè mi infansia, e abusadónan a stroba mi di studia, enfin. Algu ki sa bo mira yenda bo nòmber. Mira, mi ta bai hasi algu nobo. E gran Ami ta, esun ku a papia loke tin bini eksistensha, e ki bisa bo mira, Señor ta deklará. Mi ta bai hasi algu nobo den bo bida. Awor esaki ta bai sali na kla. Awor mi ta bai revelá bo ki klase di Dios mi ta. Mi ta bai mustra bo, bo ta sintá na kantu ei banda ta lamentá. Mi ta hasi un kos sali na kla. Hende ta wak bo puntra ta kiko a pasa esei. Hende lo wak bo puntra ta ke a pas'é. Tin un kos, el a kuminsá bria atrobe, el a kuminsá bona atrobe, el a kuminsá duna fruta atrobe. Ei, el a lanta para. Oh, mi ta mira e ta cana cu frankesa atrobe. Mi ta mira e ta hari. Awe meinta, bo goso ta biniendo bek. Bo vigor ta biniendo bek. Bo yunan ta biniendo bek. Bo vision ta biniendo bek. Bo yamado celestial ta biniendo bek. Bo salbacion ta biniendo bek. Awe meinta, Señor ta bisa, mira, mi ta bay haci algo nobo. E ta bay sali na cla. Mi ta puntra e ora ei. Bo no ta ripará esaki? Hopi nos no ta kere Dios, bo sa. Bo sa dikon asina tiki milagro nos no ta kere Dios. Nos, bo sa dikon asina tiki kambio nos no ta kere Dios di bèrdat. Yahweh mente ta p'esei hopi bia pa milagro tuma lugá. Hesus mester a reprendé inkredulidat. E mester a reprendé falta di fe. Anto fe ta wei mente bisa, Señor, mi ta bai na e sentro di evangelisashon. Mi ta bai na e lugá, Señor, i mi sa ku awe ta papia riba mi bida, Señor. I mi sa ku lo bo papia awe mainta piská. Lo bo manda mi den awanan mas hundu, i mi sa, Señor, ku mi ta ku e piská ku mi sa unda buta. Anto si ta fe awe mainta, sal di bo bin. Si awe mainta bo tambe, mi ruman, a bin ta eksperenshá bida mediokre, un bida tristu asina aki. Bo tambe ke mira kosnan nobo. Señor di mira, mi ta besi di bo no ta ripará esaki. I mi ta konta bo awe komo testimonio, nos a mira tantísimo hende a wòrdu toká, transformá. Bo skucha manera bo drenta henter ambiente, e spiritu den e lugá aki, ruman, ta bisa bo, Señor ta aki. E spiritu di viktoria, di kosnan nobo, di kosnan maravioso. O Señor! Señor bisa bo awe, atenshon, mi debe traha un karetera den bo tera seku. Tene ku awe meinta no tin un kaminda, e di mi ta traha un kaminda pa bo, kaminda no tin kaminda. Mi ta habri un porta ku bo ta konvensí ta será. Mi ta habri un kaminda pa bo den bo kaminda finansiero. Mi ta habri un kaminda emoshonal pa bo. Mi ta habri un kaminda spiritual pa bo. Mi ta habri un kaminda pa bo ku su fin ta goso, viktoria. Mi ta habri un kaminda, mi ta habri, mi ta bin ku un solushon. E di e prueba aki, mi ta manda salida pa bo. Mi ta habri un porta den bo prueba awe mainta. E di mi ta bai habri un kaminda pa bo. O, den bo tera seku, tiu hende awe mainta. E di mi ta habri un kaminda, mi no tin kaminda. Tiu hende awe mainta, portanan a sera. Tiu hende para delante di laman kora awe mainta. Entre abo i e tera primintí tin e laman kora. Pero bo no sa ba ba give up pasobra bo no sa kon krusa e laman aki. O bo tin miedu, bo no tin nada pa krusa e laman aki. Pero awe ki bisa bo, mi ta besi un maravia, mi ta besi un milager, mi ta bai habri e awanan aki, mi ta bai habri un kaminda den den mi ta bai habri un kaminda den e oseano aki pa bo. Mi ta bai habri un kaminda pa bo pasa den den tera seku, ruman. O awe ki bisa bo, ruman. Mi ta bin karetera den tera seku, i mi ta bebi riunan den bo desierto. Tin un awe mei hinter ruman, di bèrdat bo ta den un desierto. Tin un awe mei hinter bo den un lugá seku. Tin un awe mei hinter ruman bo den un lugá kalor. Bo ta den un forno awe mei hinter ruman. Tiu hende awe mente den e lugá ku e sol ta kima. Tiu hende awe mente emoshonalmente bo ta kima. Tiu hende awe bo den un fòrnu, ruman, un fòrnu di pruebanan, un kandela di prueba awe mente. Tiu hende bo matrimonio den un fòrnu, ruman. Tiu hende awe mente bo posnan a seka, ruman. Tiu un kaminda ku e kalor a seka bo, el a drain bo. Bo ta sinti bo no por mas. Bo ta na punto di entregá i bisa, Te aki, Señor, tuma mi numa. Tu hende a bini den un desierto kaminda tormenta di bientu di santu a lanta i bo no ta mira nada, nada. E stof a lanta. Ma tu hende a bini den e desierto aki, kolebra a piká bo, ruman. Kolebra a piká, kolebra venenoso a piká bo. E den e desierto aki sin speransa, e lugá ta hostil, e lugá ta difísil, e lugá ta yen di desafio, e lugá ta yen di prueba, e lugá ta yen di sumpiña. O, awe mainta dis un algun mata seku asina aki. Awe ke bisa bo ruman, Mi ta bai habri riu den bo desierto. Mi ta besi awa kore atrobe. Mi ta revivá bo atrobe. Manera biná ta angelá, mi ta besi awa kore. Mi ta bo blachinan ta be habri bèk atrobe. Bo bo mata, bo ta komo un mata ba sera ruman, pa hende no hari hasi bo daño. Ba sera den bo mes pasobra bo no ta kere mas. Ba hasi tantu daño di mi no ta habri pa niun hasi mi daño mas. Pa niun gañá mi mas. Bo sa mi ta un blachi falta awa e ta sera. I bo tambe obviamente bo a sera, bo a dobla pa spara di ki energia ku bo tin, pa bo no wòrdu heridá, pa bo no haña pèst. Bo a sera awe meinta, pero awe mi ke bo bisa bo, riu ta bai kore den e nòmber di Hesus. Bo ta bai bona bèk atrobe. Tur hende ka seka awe meinta emoshonalmente, spiritualmente bo ta seku seku, pero awe mi ke pa bo sa, Señor bisa bo ban den awa mas dundu, mi ta bai hasi algu nobo. Mi ta bai habri riunan den bo desierto, ruman. Si bo ta e persona awe meinta, mi ta invitá bo bin na e lugá kaminda Dios ta bai hasi awe meinta. E sala di maravia i transformashon aki. Awe ke invitá bo bin. No keda lamentá. Bin. Mi, mi, nos no ta buskando siguidó. Nos no ta buskando plaka, ni fama, ni fortuna, nada dje kosnan aki. Semper bo bendishona e kousa di Señor ku bo ofrendanan di gratitut na Señor pa ekspandé Dios su Reino. Pero nos interes ta bo salbashon personal. Nos, nos, nos interes ta bo bienestar. Ta si bo ta bon, nos ta bon. Amor ta pa hasi bo bon. Nos ta stima bo ku e amor di Dios. Nos mira bo salbá. Nos mira bo kana den bo viktoria, den bo yamado, den bo propósito awe mainta, ruman. Nos no ke mira bo ta yora kaminda Dios a bisa bo mi tin un otro plan pa bo. Bin awe mainta i wòrdu bendishon e palabra di Señor. Pero esnan ku no por yega awe mainta, pero bo bisa, Señor, Mi tambe, Señor, portanan a sera. Habri un kaminda pa mi, Señor. Habri un kaminda pa mi, Señor. Tene bo mente portanan a sera den bo bida. Tene bo mente riba bo matrimonio portanan a sera. Tene porta di trabou a sera. Tene emoshonalmente manera bo a krem dobla. Awe bo a pensa ku ya no tin speransa mas pa bo. Pero tene bo mente Bo ke riu no kuminsá kore den bo tera seku. Bo ke bisa, Señor, habri un kaminda pa mi, hasi algu nobo pa mi, Señor. Habri riunan den mi desierto, Señor. Algu ke bisa, Señor, habri un kaminda pa mi, bin ku un salida, Señor. Oh, bin bin ku un propósito, bin ku un plan nobo pa mi. Pero bo no por yega. Abo bo ta invitá bo mente yama e numbernan tres bia ocho sero. Nos lo resa pa abo mainta. Nos lo resa pa abo mainta. Pa abo mi ke resa awe mainta. Abo ku ta mester di un milager. Bo tin mester Señor habri un kaminda awe mainta den bo salud, den bo famia, den bo finansa, den un sirkunstansha ku tin bo simplemente tormentá. Awe mi ke resa pa bo. Abo ku no por yega, pero nos lo resa pa abo awe mainta. Pa Señor abri un caminda pa bo tambe. Y den cuadre e dos numbernan awe mainta, tres bia ocho, sero un binti y ocho seis nuebe bintiun sinkuenta. Y djis mi ta bin pa tuma algun nomber live awe mainta. Señor su presencia ta keda. Oh God, you are here. In this place. This is a new song. We've never done it before. Let's sing You Are Here. You are here. You are here. In this place. In this place. And we worship and adore your holy name. Oh, let him know that we know he's here. You are here. You are here. As Ntokozo comes. Keep playing. She can sing this song with me. See, we never rehearsed this one. This was not part of the plan. I just felt the song was bubbling in my spirit. Can you get her a microphone? Amo ke invita bo pone bo fe na prueba. Yama e number ocho seis nuebe binti un bisa Señor awe mainta mi tin mester bo abri un caminda pa mi. Abri un porta pa mi Señor. Awe mainta yama e number ocho seis nuebe binti un cincuenta. O seka bo tambe posnan a seka. Bo no ta mira caminda. Bo no ta mira salida. E desierto ta cruel. E temp e forno ki ta cayente di berdad. Bo ta sinti cu bo destruccion ta na caminda. Awe mi ke bisa bo yama e number ocho seis nuebe binti un cincuenta. Awe ke bisa bo mi ta be habri un caminda pa bo, pero bo tin di kere. Bo tin di kere yama bo e mente, si bo ta, si bo tin e fe lo bo mira e gloria di Dios. Ocho seis nuebe 21 50 8 6 9 21 50 y tambe number 3 bia 8 0 1 20 awe meinta pero 8 6 9 21 50 disponibel pa bo awe meinta Señor kier ministra na bo awe meinta e ki bisa bo mi ke habri e caminda pa bo te Dios e mi ta un bia mas 3 8 6 9 21 50 pero tambe number 3 bia 8 0 1 20 pero mi te tuma dis un algun nomber di bisa ruman awe meinta Señor Señor ta mi di berdad di berdad Señor Mi tera ta seku. Di bèrdat mi no ta mira kamindo, Dios. Mi no ta mira salida. Mi blachinan a a a a a machitá kaba, Señor. Pero hasi riunan kore den desierto aki, Señor. Traha un kaminda ke mi no tin kamindo, Señor. Ken bo ta awe meinta live? Sa ta bisa tres bia ocho sero dos sero sero. Dis bo nòmber, Señor. Habri un kaminda pa mi, Señor. Habri un porta pa mi, o Dios. Hasi riu kore den mi bida seku, Señor. Ken bo ta awe mainta? Yama mi number tres bia ocho sero dos sero sero, pero e dos otro number habri bo kurason. Ruman, bon dia. Bon dia, pastor. Mi ta pidi, Señor, habri kaminda pa mi, Oh, pa si, mi Señor. yuda mi nietunan, Oh, si, pa tur ku Señor. mi konosé. Konta bo nomber, ruman. Maria. Oh, Maria bisa awe mainta, Señor. Oh, Maria bisa awe mainta, Señor, habri un kaminda pa mi. Abo tin di habri bo kurason konta e ruman bo sirkunstansha, no duda pa yama ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero binti. Ruman, bon dia. Bon dia, pastor. Mi tambe ke pa Señor habri kaminda pa mi. Oh, si, Señor. Konta bo nomber, ruman? Ada, pa mi yunan tambe. Konta e nomber? Ada. Ada, Señor, awe mainta Ada ke bisa bo, Señor. Bo sa al su sirkunstansha, Señor. Awe Ada ke bisa bo, Señor, habri un kaminda pa mi. Habri un kaminda p'e, Señor. Ruman, bon dia, felis mainta. Bon, bon dia. Ami tambe ta pidi pa Señor habri kaminda Oh, pa mi. Señor, awe mainta, Dios. Ami nomber ta Ilen. Oh, Señor, awe mainta. Ilen ke bisa bo, Señor. Bo a bisa mi, Señor, bo ta habri un kaminda, tòg bo ta hasi algu nobo. Tin un hende kòrda mi si Señor hasi algu nobo pa mi Señor. Señor mi ta bay hasié bo no ta mira kos aki mi ta bay hasié. Ken mas? Ken mas? Un hende mas a bisa Señor ta mi e desierto aki Señor ta dificil e forno aki ta dificil Señor manda awasero habri riu Señor traha un kaminda pa mi. Mi ta invita bo number off air un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta yama e number awe meinta Dios a hasi algo marviyoso den bo bida palabra di Dios a bisa si dos di boso bin di akuerdo pa kualkier kos i pidi mi mi ta hasié yama awe meinta un bia mas e number ta ocho seis nuebe bintiun sinkuenta e ruman lo bin di akuerdo ku bo ami lo tuma bo number. Pero e persona ei lo bin di akuerdo ku bo, e ruman ei, e ungí di Señor awe mainta, nan lo bin di akuerdo ku bo i Señor lo move den bo bida. Ocho seis nuebe, bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. E live awe mi ta bisa algun nomber ma su señora tambe aki. Tres bia ocho sero dos sero sero ruman bon dia. Bon dia ruman ku Dios bendiciona bo ami ta pidi Dios no lubia riba mi abri caminda pa mi. Oh konta bo nomber ruman awe meinta. Astrid. Señor Astrid ki bisa awe meinta señor. Oh bo ta e Dios habridor di bo ta un way maker. Bo ta way maker Lord way maker habridor di caminda. Oh miracle working God, Dios obra milagro na mente, Señor. We are here, nos ta aki na mente, Señor. Y Astrid ta bisa bo, Señor. Y Len, Ada, Maria, ken mas ki bisa bo, Señor. Waymaker, habridor di caminda. Traha un caminda pa mi mente, Señor. Den mi cas, den mi finansa, den mi yunan, spiritualmente, cu mi por bin na bo, Dios. Habri un porta pa mi mente. Ken mas? Tres bia ocho sero dos sero sero. Pero no off air bo habri bo corazon ku ruman awe Un bia mas ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tambe tres bia ocho sero un binti. You invited, bo ta invita pa awe mainta. E mainta ki ta hopi maraviyoso. Señor tin un palabra profetiko, profetiko mi e tin papia riba bo bida. E tin sosode. Ruman bon dia. Ruman bon dia. Bon dia pastor Aisha mi kier a bisa no mi ta señor habri un porta habri un caminda pa mi pasobra mañana Dios ke mi ta bira Sara. Oh como ta bo nomber ruman? Marisela. Oh señor obviamente Marisela ki bisa bo señor. Habri kamindanan pa mi, Señor, obviamente. Bo palabra bisa enemigo bin pa horta, mata, destruí. Ma abo bin pa nos tin bidanan abundante. Para bo tin bida abundante, bo tin di bai kaminda e bendishon ta. I bin awe mainta, ruman, n'e sentro ki di bendishon. Kaminda e piskanan ta, Señor bin mustra bo un kaminda nobo. Oh, haleluya! Danki, Señor, pa bo presensia. Ken mas awe mainta? Oh, Marisela, Dios bendiciona bo tambe awe mainta. Señor bin kaminda p'e, oh Dios. Ken mas? Kore dos uno off air awe mainta, ocho seis nuebe bintiun sinkuenta i tres bia ocho sero un binti. You are in this place, God, and we worship. Ken mas bisa, Señor, ta mi. Habri un caminda, Señor. Duna mi bida abundante ki, asina ki mi no ke mas, Señor. E bida marchiká aki, e mata kasero ku ta sekando ki Dios no mas. Mi soñonan ta sekando, Dios. Mi finansa ta sekando, Dios. Mi kurason, mi komo hende, mi alma, mi espíritu ta sekando, Dios. Oh Dios, m'a pèrdè mi zelo di bida, m'a pèrdè mi di gana di biba. M'a pèrdè, Señor, mi soñonan, mi vishon, mi yamado. Oh, un tempu, Señor, asta físikamente mi ta sekando awe mainta, pero Señor, awe mainta, habri un kaminda, hasi algu nobo. O hasi mi bona bèk, Señor. Awe ke bisa bo, mi ta bèk hasi bo bona. Pero e kondishon ta bo tin di bin tende mi palabra. Mi tin tuma tres nòmber mas live pa mi pasa p'e sala awe meinta ke mi tur kos tin kuminsá. Ti invitá bo awe meinta, ruman, don't miss the blessing today. No miss e bendishon ku Dios tin pa bo awe. E palabra debe ta poderoso. E palabra ta kai manera si bo habri bo kurason, le kai den bon tera. Le duna fruta abundante, ruman. Bo ta kla pa e palabra kai den bon tera, obviamente. Bin ku un kurason habrí, un mente habrí, manera bo ta. No importa ken bo ta, obviamente. Bin pa e palabra di Señor. Yega na final di e parti aki, mi tuma dos of tres nomber mas. Pero número off air, 8, 6, 9, 21, 50, partikularmente yama we mainta. Awe ruman ke papia, awe ke deklará riunan habrí riba bo bida, e ke deklará portanan habrí. Ruman bon dia, felis meinta. Ya, felis dia. Mi ta kier a pidi pa Señor habri porta pa nos. Kon ta bo nomber? Kon ta bo nomber awe meinta ruman? Famia Valentin. Oh Señor, famia Valentin ke bisa bo Señor habri e porta, bo ta e Dios ku ta habridor di kaminda, bo ta miracle working God. O Señor, bo ta habri caminda. Bo ta e Dios ku ta hasi awaseru kai, o Dios, famia Balentin ta di bo. Ta bo yunan stimá, o Dios. Hasi kosnan nobo den e bida aki, den esposo i yunan, Señor. Mi ta enkomendá famia Balentin den bo man awemente, Señor. Pa bo hasi kosnan maravioso ku nan, den e nòmber di Hesus. Ken mas? Tuma e último dos nòmber awemente pa nos pasa p'e sala. Ya ta dies ora i meinte, tempu ta pasa hopi lihe, bo sa, di bèrdat. Pero bo tin e numbernan un bia mas, bo tin e numbernan tres bia ocho, sero un 20 i tambe bo tin e number tambe tres bia ocho, sero un 20 i tambe. Oh si Señor, yes God. Oh Lord, oh nos ta bini na bo mente, Señor. Oh, nos ta bini na pie di e cruz awe mente, Señor, manera nos ta. E biama semana 8, 6, 21, 50. Ku Dios bendiciona bo e meinta. Ke invita bo e meinta tambe kore comparti, share e pagina aki, like e follow nos pagina di Radio Delta 97 FM, pagina di Ministerio Ora di Poder. Awe sigui ami dos numbernan di oracion abo ku mester di chòi pa un kaminda pa bo. Abo wardando riba milager di Señor. Awe mi invita unu i tur si bo bin lo tin un palabra profetico riba bo bida awe. Señor lo ordena bo bai caminda e bo blessing ta. I si bo rosponde awe mi sa bo bo blessing ta den e centro aki. Oh awe mi ta rosponde i lo bo ricibi bo bendicion ruman. Lo bo ricibi bo breakthrough den e nomber di Jesus. Lo bo ricibi cosnan nobo awe mi ruman. E ta habri bo vishon pa mira loke bo wowo no a mira, loke bo orea no a tende, ni a siba na bo kurason awe meinta. Señor ta kla pa hacié pa bo awe meinta. Oh, mi ta alabá bo, Señor, pa bo presencia awe meinta. Sigui a mi numero awe meinta, mi a tres bia ocho, tres bia ocho sero un 20, i partikularmente pa un ratu mas, ocho seis nueve 21 50. I nos ta ban prepara pa e sala awe meinta. Oh Lord, keep me. Oh Señor, no laga ti bin. Oh, nos ta bin e fuente awe meinta, Señor. E fuente di fortalesa, those are precious. Oh Lord, keep me. Oh yeah. Jesus, keep me. Jesus, bless your people. Bendiciona tur ku ta bin awe meinta, Señor. Oh Señor, sana bo pueblo awe meinta, Señor. Toca bo pueblo awe meinta, Señor. Reprende obranan di oscuridad. O enemigo bin pa horti, mata, destrui, Señor. Perdona nan awe meinta e fe pa lanta bin i ricibi di bo bida abundante awe meinta, Señor. In the cross. Oh, in the cross. Na pia di e cruz. Oh, yes, God. Lo mi gloria semper. Lord, be my glory ever. Glory. Oh, I praise you. I bless you. I worship you, God. My God, my God, my God. Have your way in this place. Touch, heal, and deliver, God. Do the miracle today, God. Be ready. Speak, Lord. Speak, Lord. Oh, speak, Lord. Oh, papia mente kosnan grandi ruman bin. Bin i wòrdu bendishoná awe mainta. Oh, bin i risibí awe mainta. Bin, Señor ta ministrá na bo awe mainta. Di e forma ku final di e parti aki nos ta pasa pa e sala. Holy Spirit, have your way in this place. Use me now, Lord. In spite of my shortcomings in humanity, use the instrument today, God, and may your name be glorified. Yes, God. Sí, Señor. Have your way in this place now, God. My soul says yes, says yes to your will. Come on, do you know it? Just sing it with me. My soul says Says yes, says yes. My soul says yes, says yes Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me how to know your ways. Can I take it again? Where you lead me, I will follow. When you call me, I will answer. Oh, my Lord, please teach me to know your way. Whatever it takes, whenever you want, what moment you choose, whatever you plan, oh my Lord, let your will be done in me. So be my guide and be my light. Hey, Be my way, be my will. Oh my Lord, ah, please lay your Let me take it again. So be my light and be my guide, be my way, be my will. Oh my Lord, come lay. My soul says yes, says, say yes. My soul says, everybody, everybody. My soul.